teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya, dimanapun kalian berada. Dan di segmen kali ini saya mau berbagi tipnya, yaitu tentang bagaimana cara mengatasi meriang ya, meriang serta mulut pahit ya teman-teman, yang tidak selera makan. Biasanya kalau kita itu meriang kan seperti itu ya, mulut pahit tidak selera makan, dan itu tidak boleh dipaksakan ya teman-teman. Dan di sini saya kasih solusinya hanya dengan 2 telur kampung. Seperti ini teman-teman, kemudian makan ini ya di pagi hari ataupun siang hari, malam nggak apa-apa, pokoknya tidak usah taruh apa-apa. Dan kemudian berikut adalah minumannya. Minumannya di sini saya sediakan jus bawang putih ya, yang cara pembuatannya nanti linknya saya sertakan di link deskripsi ya. Kalian boleh cek aja di situ cara pembuatannya, kemarin videonya ada. Dan di sini ini sebenarnya ini adalah penambah imun ya teman-teman. Kita tidak usah pakai yang apa ya, yang kopi atau apa untuk sementara waktu. Kalau kalian itu meriang, kopinya di skip dulu, jadi ganti minuman kalian itu dengan jus bawang putih seperti ini umurnya udah 2 minggu lebih, saya taruh kulkas ya teman-teman, jadi masih tetap bisa dikonsumsi. Cukup sediakan 1 cangkir air hangat ya teman-teman, kemudian taruh atau tambahkan 2 sendok makan saja. Oke. Nah, seperti ini teman-teman, dan minumnya 2 kali sehari, yaitu pagi dan malam ya. Dan kalau tidak suka rasanya, kalian boleh tambahkan sedikit madu ya, karena memang ini bawang putih itu rasanya nggak enak, tapi ini pengobatan ya teman-teman. Jadi kalian yang meriang mulut pahit ya, karena kalau kita tidak sehat, lagi meriang itu mulutnya akan pahit, lidah pahit, jadi jangan dipaksakan untuk makan yang lain ya teman-teman. Dan solusinya adalah telur tadi, telur kampung yang kalian rebus setengah matang, dan jus bawang putih. Oke teman-teman, sekian dulu tip dari saya, semoga bermanfaat dan kalian dalam keadaan sehat selalu, amin. Dan Emi Valeria Carolina undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.